alladzi bi ni'matihi tatimmu sholihah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah al ayat. Iwatu iman Ketua PC nu Kuring dihormat Ustadz Yudi anu tos angkat mudah-mudahan selamat di perjalanan. Oke, sukses progres program jihadnya kali penasehat sesepuh Kuring dihormat. Kita teu aya besa di Kuring asa teu ninggal. Lebet reng-rengan teu dan penasehat. Salam nawelah ka anjeunna mudah-mudahan tepang. Kuring lagi tepang sareng besa. Manawi teh tepang aya di dia di Kuring teh. Oke, Taskil pimpinan cabang Persatuan Islam Rancaikek Kali Otonom Pemuda Persistri ayahnya punya pemuda naya ketua pemuda ya kawagelan ketua Persistri ayah wakil alhamdulillah pemudi gayanya padahal penyemangatan pemudi alhamdulillah Kuring geus hadir di tempat sok sanaos kamari ge bingung gitu dina dinten ayeuna teh Kuring tanda kedah ka Garut pun lanceuk nikahkeun acara di Calengka dikantunkeun nikahkeun dikantunkeun da kumargi jamiah Kuring teu priyogi teh ditimbang sareng sen nembe subuh ngaos Kuring gentos acuk cadak leunyeng ka dieu nembe teh di Al-Ikhlas kitu. Ustadz Yudi dinten Jumat telepon Pak Kuring telepon insyaallah gitu sok sanes bingung netepkeunna ge kita mana heula ya kapenakna pun lanceuk baeudkeun bae lah tadi baeudan ku sorannya ada yang makan jamiah gitu priyogi jamiah Kuring ngapunten Kuring ayeuna geus lain milik keluarga tapi milik jamiah eta diantawisna nu rada Kuring dipertimbangkeun teh. Berikutnya beat anu mengkeun dina beheung Kuring beat Haji Calengka ketua PC di PD Bidgar dakwah di PD oge kepala laj di Kuring kamari teh oge di PD persiapan kanggo Rakernas kedah kumaha materi kumargi Kuring barang presentasi mewakili 11 KLP nu aya di pimpinan cabang nu aya di Kabupaten Bandung. Riweuh ye. Trasmayunan oge Muskerda plus Rakerda. Janten seueur eta nu kedah dipidamel teh. Batak Kuring kamari ngajengok. Aduh. Bade nyamankeun ka Ustaz Tresna aya jadwal. Kuring di jadwal di anu teh. Ya surang saya aya we jeung Kuring ayeuna nya. Panginten ye dengan sangadik 30 menit Ustaz. 30 menit mah tamat dakwah. Yes lah. Paling tidak aya gambaran mengenai peta dakwah. Kuring moal seueur teuing komen tapi bade terase kana materi mengenai peta dakwah. Kalawan waktu 30 menit udah sekedap di-skip ke Kuring diatur asa 30 menit nya. Gitu Ustaz. Warna 30 menit. Eta mah ngarti mah enggak. Beres geus bae. Dina dakwah teh urang ihwatu iman para mubalik mujahid dakwah pohara priyogina nu namina peta dakwah. Tapi Kuring teori heula. Moal dipapai teori teh seueur teh jeung anu teori. Da telepon ketua PC Kuring Ustaz teorina unggul alhamdulillah peta dakwah mah bacaeun sabuku Kuring kieu peta dakwah Kabupaten Bandung bilih hoyong dipasihan PDF-nya gitu pada jelaskeun kumaha atuh sabuku tah
Nah, teorinya langsung gini, teorinya mau komen simkuring langsung gue, skip is only 30 menit, nanti 30 menit. Teori dakwah, Saur Ahmad Salabi. Saurne Ahmad Salabi di Nabukuna ilmu dakwah menunjukkan bahwa dakwah harus dilakukan dengan memperhatikan 3 elemen, yaitu tujuan, media, dan sasaran. Jadi mau balik teh kudu apa teh? Kurang tedek dakwah tedek naon tujuannya kudu apa? Kudu kapahami. Ngadamel abdi bade khutbah Jumat ye. Materi naon dirugikeun teh? Baduna teh peryogian teh. Kumaha matmun teh kita? Tujuannya apa? Diudak kurang dikejar. Kemudian media nanaon dia? Tinggal media. Hari Jumat mah mediana khutbah wae pokoknya. Oke, sasaran. Kita harus simkuring Jumatan pengawasan biasanya syuting tuh 1 jam atau setengah jam terus ada di tempat. Hoyong menggali informasi aya naon di tempat ieu teh. Ulah ciga ieu da simkuring kaburangannya. Kasihangan ngaos heula. Paling tidak menggali. Tadi terus dugikeun ku Ketua PC. Oh iya anu dipika hoyong teh. Jadi pemi Jumatan setengah jam sebelum itu paling telat hadir di tempat. Kenapa? Karena harus tahu siapa umat kita, sasarannya apa. Ini dakwah. Itu dipetakan. Nah, maka di sasaran dakwah individu, kelompok, dan masyarakat yang luas. Maka iwat iman para asat tidak, para mubalik dihormat, kurang ternyata yang saya. Apa dengan individu, apa dengan kelompok, apa dengan masyarakat luas. Tentu materi pun juga harus dipertimbangkan oleh kita. Tapi dan biasanya si gacai we orang mengalirnya deg-deg we dugikeun bae dek arti dek kumatinya we gitu. Nu penting menepikeun we. Nah, ini akibat kelemahan dari para pembalik tidak paham dari peta dakwah. Simkuring mau ngabahas metodologi, dan metodologi bade dibahas ku Ustaz Asep Jamhur. Mana kita di itu di naon? Ustaz mana kita di Cikancung simkuring teh. Terus kenal deket cara nganyuna gitu. Kemudian metode dakwah melibatkan pendekatan ilmiah, sosial, dan budaya. Ya priyogi urang. Simkuring sareng dosen UIN teh hilap di jenenganana ajeuna saudara nuju nyusun kanggo gelar profesor. Nah, dari bagaimana saya berpikir bahwa berdakwah melalui budaya itu seperti apa? Memang susahnya. Kurang ke tukang degung, masuk ke tukang degung, kumaha dakwahna. Ayo Ustaz Subkarnya dianggap degung, ke tukang jaipong, Ustaz dek jaipongan. Padahal kapan orang tekir menelusuri hal itu. Tapi memang orang sok kadang kawis terjebak dengan hal itu. Tapi orang analisa mah santai mikir bae batur ngomong. Kumaha oge simkuring. Kenapa kita punya tujuan? Yang penting saya tahu apa isi di dalamnya. Kan baturan anu ngomong mah. Aneh. Anu ngomongkeun hade jeung nu teu mesti aneh. Jalankeun tujuan urang. Kemudian berdakwah menggunakan media komunikasi efektif sesuai dengan kondisi zaman, media massa, ceramah, dan tulisan. Anu paling susah ayeuna teh nulang kita ieu tulisan. Ari media anu sanes mah semacam video, nu itu short videonya seueurnya. Aya nu ngaos jeung simkuring Ustaz, saya mah udah cukup ngaji mah via YouTube we dan geus tingali. Di simkuring apal teh hadis dina YouTube kita ngan sapotong, ngajelaskeunna salah, teu apal atuh cilaka. Di simkuring atuh cilaka gitu mah. Eta kudu aya kajian dikeun ustad-ustad teh. Sering maca buku-buku naon wae dilalap kitunya. Ini kondisi zaman, kurang kali ayeuna kan seneng digital. Ya kita harus paham digital. Ustaz teh ulah gaptek. Tong gaptek, tong era belajar. Bedah geus kolot, tong. Nah, belajar we. Kamurang kali gitunya. Media massa, da imah ceramah mah secara golah. Ieu mah secara gol. Tulisan, iwatu iman jarang tulisan-tulisan. Media ini yang memang harus dilakukan oleh bidgar dakwah supaya barisan nulis kena kapayun. Tak simkuring ibu-ibu teseueur nu sebutan tadi ngaos teh ngan 20 sikil 15 teseueur tapi dipaksa untuk menulis, dipaksa. Nah, supaya bisa nulis. Terjemahkan sakata-sakata paling tidak
ibu sekian tahun terus uningan kolak uningan Ustaz. Kumaha nulis sekolah teh gitu tah. Tulisan paling tidak seperti itu. Kurang keras ke. Teori dakwah menurut Muhammad Abduh. Kurang langsung ka deui. Satu dakwah itu harus rasional. Menyampaikan pesan di mana dakwah harus didasarkan pada pemahaman yang logis dan rasional. Tapi kan kesadaran dakwah kudu rasional. Hari ngabahas bab mayit mah kapan bab maut, bab naon kuburan kan teu rasional, teu kahartinya. Laras teh. Kapan Ustaz Dede ka Bogor tacan haji gar wakaf piwarang nerangkeun bab haji Ustaz anu tacan di ibadah haji. Kapan nerangkeun kuburan ge can maot. Gitu teh eta. Ya sok sanajan sakapung memang kada rasional. Maksudnya penden pemahaman rasional itu ketika kita menyampaikan dipahami, dimengerti metodologinya, bahasana, usaha, kumat, kurang. Oke, pendidikan sebagai sarana utama dalam dakwah. Harus siap pendidikan oleh proses pendidikan formal dan informal. Cuman Ustaz, ini Brigada Dakwah versi spesifik muda pemudi, kita sok pabaliut pendidikan nu terjadi di masyarakat. Kan orang teh aya pendidikan aya pengajaran gitu. Antara pengajaran pendidikan teh pabaliut, definisi pengajaran cara pendidikan, definisi pendidikan karena pengajaran. Padahal Rasul tidak seperti itu mengajarkan kita. Nah, pendidikan formal dan informal. Di pendidikan yang kita bahas formal dan informal itu ada juga pengajaran. Pengajaran itu lebih meningkatkan keilmuan, sedangkan pendidikan lebih kepada akhlak. Itu formal ya masa sekolah, informalnya madrasah diniyah gitu. Itu adalah apa namanya sarana dakwah dari teori peta dakwah yang disampaikan oleh para ahli. Penggunaan media seperti surat kabar sama serangnya menyebarkan pemikiran Islam yang seluas-luasnya. Musim kering di skip 30 menit. Kurang teraskan ya tilu slide dibuang tong dibahas. Sakedik mal seueur. Nah, ud'u ieu nu musim kuring tadi di amas ayatnya ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izati hasanah. Ini lebih ke metodologi. Ieu mah metodologinya. Jadi metodologi dakwah itu ada satu bil hikmah, dua bil mau'izati, anu ketiga bil hasanah. Gitu kan? Wajah di bila tiya hasanah. Ini lebih ke metodologi. Maka simpering tinggal bahas ya, anu dibahas rencana ku Ustaz Asep, kurang kantunkeun we nu imah anu kedah dibahas mah. Tapi karena peta dakwah. Pengertian peta dan dakwah ieu urang kedah dipahami nya. Sabaraha sakeun menyusun peta dakwah teh dipahami dulu apa yang dimaksud dengan peta dakwah. Dan moal kabur. Uninga urang, peta adalah gambaran permukaan bumi yang diperkecil dan digambar pada bidang datar. Peta menyajikan informasi tentang dunia dan cara visual yang sederhana seperti ukuran dan bentuk negara, lokasi, fitur dan jarak antara tempat. Ustadz Deta Arifin ngadamel peta dakwah di Ranca Ekek. Ranca Ekek itu kan agung, nanti dipersempit. Ku bentuk kertas kan dibaca A, B, C, D, PJ 1 mana, PJ 2 mana, itu peta dakwah. Peryogi tenuk itu peryogi. Karena nanti akan diukur jarak di PC KPJ 1 berapa kilometer, di PC KPJ 2 kilometer, seterusnya. Gitu. Separas kapayun oge dina jarak hal itu Ustaz Deta itu tidak menyuruh balik nu kira-kira kering tetiasa tepi ke tempat pesanes. Sapertos aja na kasih kuring Ustaz abdi mah di Bandung Timur sasi Juli, November dan Agustus. Di akhirnya anu disebutkan kasih kuring. Tah ena didaftarkeun sesuai permintaan. Nah seperti itu. Oh panginten Ustaz Deta Arifin mah aliman musim kuring di Puarang ka Ranca Bali, di Parang ka mana aliman gitu tah. Ini kan jarak. Itu dipetakan aliman kan simpur nguriling muter itu kan katukan dia itu teh sahur ka mai ngeluh ka Ustaz Jaisin
Anjeunna geus sami tebih kitu kan di kitu kana paling ngajungkal di jalan anu awe lah ka Allah. Tapi kan gua nyawa ka Allah mah kan maut di mana we. Dan penting maut masuk surga tanpa hisab. Itu peta dakwah. Prayogi perlu. Jarak dari sini ke Kencana berapa kilometer? Perlu. Karena tadi kita akan menempatkan mubalik itu siapa yang kira-kira layak ke tempat itu. Dipetakan. Insya Allah. Kira rencana peta dakwah. Ditagih ku ana ya. Peta dakwah kira rencana. Oleh Kertasari beres. Bisa lagi ke sabit acan kita. Lu kedua dakwah, suatu proses penyampaian ajakan atau seruan kepada orang lain atau kepada masyarakat agar mau memeluk, mempelajari dan mengamalkan ajaran agama secara sadar sehingga membangkitkan dan mengembangkan potensi fitri orang itu dan dapat hidup bahagia dunia dan akhirat. Inilah yang namanya dakwah. Maka pemberi dakwah tidak menggunakan metodologi, tidak menggunakan strategi, tidak menggunakan taktik, mal bisa. Kita harus ada strategi. Strategi itu adalah program jangka panjang. Misalkan ayana long termna 4 tahunin, Ustaz Deta Arifin. Tapi ada short termna itu taktik. Kade taktik strategi beda. Taktik itu lebih ke individu, mun main bola, kumaha cara najombal, itu taktik. Gitu. Kumaha cara naon namanya ngecek bola, itu adalah taktik. Nah, makanya kita harus punya strategi dan taktik karena kita goalnya adalah bahagia dunia dan akhirat. Gitu Ustaz. Kirimkan kanu kumaha ieu teh dibangun tah si ulama si ustaz-ustaz teh kurang dibangun dengan baik, dibangun diarahkan agar keilmuannya naik, akhlaknya naik sehingga menjadi figur dari masyarakat yang ada di tempat kita, bahkan masyarakat umum. Gitu. Kurang translate pengertian peta dakwah. Peta dakwah adalah informasi yang lengkap mengenai kondisi objektif unsur maupun komponen dari sistem dakwah, baik input, konversi, output, feedback maupun environment. Nah, ini segi environment juga diperhitungkan. Lingkungan itu diperhitungkan. Kurang dakwah teh. Itu karesan ditugaskan ke ibu kan anyakna fisikna kedah kumaha simkuring meuning aos aya daerah anu rada lumayan sejarah simkuring di Cisepa. Jadi nu kahiji kantos digebrus kana naon namina teh Spitek. Pada Jumatan lungsur aduh kaditu kumaha disimpen motor di luhur pas lungsur kadinya aya anjing budak kan teu uningan tempat anu ternyata aya Spitek tos puruk teh terus teh kadinya pan gede mirip teh dari kana mutan sijang simkuring anu lingkungan emang diperhatikan gitu. Feedback itu butuh kurang ngerasa bener sorangan kapannya masyarakat memberikan arahan ke kita Ustaz kurang ini kurang itu dan sebagainya harus ada feedback gitu input dan output ya jelas simkuring kapanana lamun urang jadi ustaz urang jadi mubalik ulah sudah baca ulah sudah nanyakeun ulah sudah ngumpul jeung para ulama kan kita butuh masukan anu bisa eta we eta sakitu lecek khutbah ge eta we nu dibaca ayuhan nas pan eta ngumpul terus dipulak-balik dibaca tadi kan urang butuh nu lain. Nah ini ada butuh input output kita keluarkan apa yang kita terima. Butuh input Pak yang kita khawatirkan adalah apa yang kita ucapkan tidak mengerti. Nu urang diomongkeun dengar. Hari wangi. Aya jalma kieu kasimkuring subuh kamari di Walar. Ustaz punten. Leres teu upami anu nyarios bae teu ngaji kaditu jeung kadi oge nu penting bener we. Leres teu. Simkuring kumadinya. Nah, kalau saya katakan iya, berarti setuju dengan apa yang dikatakan. Padahal benar mah minallah wa rasulih. Itu benar sakit standar teh. Cara ngaji deh apa kumaha tuh. Sedangkan benar standar Quran jeung hadis nalika kitu ka kumadinya.
Gitu saja udah gitu. Karena tidak paham. Nah, makanya output yang kita keluarkan pahami apa yang kita sampaikan. Gitu. Tos salapan tiga satu salapan masih teras keringnya. Peta dakwah adalah gambaran menyeluruh mengenai berbagai komponen yang terlibat dalam proses dakwah. Peta dakwah dapat digunakan untuk berbagai tujuan, seperti nanti bincang dakwah. Satu, mengetahui komposisi demografis keagamaan masyarakat. Nah, ketika menyusun peta dakwah, kita harus paham karena masyarakat itu membutuhkan. Maka demografi itu harus punya data. Dari mulai data anak muda, ngawitan orok, kemudian masa sekolah, anak muda, tua dan sebagainya. Kan periogi. Piramidanya itu periogi. Baik piramida keilmuannya ataupun juga piramida orangnya. Periogi orang. Ayo orang belajar teknologi, anu kurang diurus kolot KB. Usia 60 tahun kaluhur. Gitu kapannya sia-sia mah kan manfaatnya tidak akan begitu besar. Kita diantawisna. Karena biasa anak muda didorong orang dengan keilmuan. Tada ya tamhidul mubaliki. Mudah-mudahan kami teh tong sepuhupun sarumping teh. Jadi anak-anak muda sarumping tamhid itu untuk menambah wawasan. Guru nage ieu mah kieu. Ieu iman paling susah kita belajar ke murid kita. Paling hese belajar ke murid. Dia naon coba? Mendidik akhlak agar menghargai orang yang menyampaikan itu paling susah. Alah, udah kene ieu mah nu ngaji naon. Hari ini kasih kuring anu protes Ustaz. Pengirim si anu atuh kieu-kieu simkuring istighfar we. Astagfirullah, kudu saha ieu teh. Itunya anu kudu dikirim teh. Ieu mah sudah diajar kene. Simkuring usah nyareskeun ari ente geus pinter, ente geus jago. Kusipun diterangkan Ustaz Rahman Allah yarham, harap menghargaina kamuridna. Artinya di sana belajar mendidik diri, menghargai orang-orang. Kembali di demografi, keagamaan. Berarti budaya juga sama. Aduh karasannya di kampung anu mah seueur pisan tahayulna hurapat apa strategi dakwah seperti apa. Kemudian kelompok anu tahayul itu kelompok muda, kelompok dewasa, kelompok tua. Kelompok tua tempat keung da sagenap oge bakal indah Allah. Nu orang omean kurang. Gitu nya. Nu ngora teh omean kurang. Nah ini demokrasi. Gitu kan? Terus ke. Jumlah kondisi sarana ibadah dietang kurang. Ulah nu urang ngungkul san nu dihitung teh. Masjid Persis anu wakaf sabaraha, anu binaan sabaraha, kemudian masjid yang lain. Itu kan menjadi tantangan kita. Seperti kita akan menambah masjid, membangun masjid. Di mana saya letakkan masjid itu? Oh, gening saya masjid anu-anu. Bagaimana strategi? Ini harus kita pikirkan. Itu entah asa, meningkat undang-undang nak kan namanya. Nah, jumlah masjid itu kita hitung berapa dan di mana letaknya sehingga kita tahu bagaimana mengkondisikan jika saya akan membangun masjid dan lain sebagainya. Diteruskan deh. Dua, mengetahui jumlah dai yang aktif berdakwah dan penyebarannya. Di Ranca Ekek aktif saleh Ustaz, alhamdulillahnya. Saya nu protes tadi mah di anu we gitu we. Sampai cara Ranca Ekek cakat atuh. Itunya. Kapan aya nu kieu? Ustaz adu mah tukang kaditulah teuing abdi mah. Sim kuring teh eta nu protes sim kuring. Tapi anak puntennya di Cicalengka KPDT 1,5 jam normal. Upami hari-hari rada seposungi tak kamari simkuring gerang langkung hampir 2 jaman di Margahayu KDT di jalan Padejol gitu. Eta karena motor, karena bae Badung gitu nya langkung. Cek simkuring teh atong nyaros ka anak. Isin anak getuan tuh nyaros ka sajae jiga kitu. Menyaros teh karena kanu neme salengka tak abdi jauh teh. Aduh jauh mah. Itu isin. Aduh Ustaz anu mah tebih teh. Anu da bumbunya di mana? Di palih ditu bumina oge. Tungtung ditu sakecamatan. Gitu. Musim kering Ustaz ieu tuh. Musim kering angkat jempol. Di mana wae siap ditugaskeun teh beuleung gantungan dia gitu kan. Gitu. Pak, berapa ada yang aktif?
Kita akan itu aktif sadayana, alhamdulillah, tinggal kita mengimprove keilmuan. Insya Allah rancakek makan tika puber gudang na ulama. Ada ulama tetap salawas menuju menang artinya. Tak kurang diimprove para dai, para mubalik itu. Penyebarannya sampai kemarin sebagainya. Tak, kada ulah di jero urang tapi keluar kita harus mau menyebarkan. Kenapa? Karena kita punya misi dan misi, yaitu memberantas TBC. Itu tadi. Kayak Jumatan di anu ya sudah dilarang. Mudah-mudahan mempengaruhi. Kan kada ulah mempengaruhi di sana. Ya mungkin pelantaran polos dari kepala bagi polos dari alim kan dia teh. Terus mengetahui lembaga-lembaga Islam yang menyelenggarakan kegiatan dakwah periode ini untuk melihat di mana kekuatan kita, strength kita di mana kekurangan kita. Ini SWOT, metode SWOT harus terus berlaku di sini. Maka tahu bagaimana nih Muhammadiyah, bagaimana nih Al-Irsyad, bagaimana nih Matlaul Anwar. Kita harus tahu, harus paham. Masuk ke dalamnya ngobrol. Wah iya mah papangnya jeung bareng jeung aranjeunna teh jeung PW. Beda akidah, itu beda akidah. Itu beda akidah, kok idah? Beda salahnya dia kurang cuma gitunya. Nah, kita harus pahami itu. Ada berapa lembaga di tempat kita, lembaga keagamaan, oh sekian. Kita ikuti, kita pelajari. Untuk apa? Untuk mengimprove organisasi kita, lembaga dakwah kita. Itu ini peta dakwah. Sampai jam pasti bakal sampai. Gitu pasti nggak capek kan peta dakwah mah terbiasa nganggo metode namanya teh aya metode teh kuantitatif kualitatif berarti kuantitatif harus kita lakukan karena kuantitatif lagi kalau kualitatif kan orang membuka buku mah biasa karena ini objek dan peta dakwah akan selalu berubah tidak mungkin akan tetap seperti itu. Kemudian sebagai dasar dalam menyusun perencanaan kegiatan tuh tidak tertinggal kondisinya apa namanya demografisnya seperti apa, jumlah kondisi sarana seperti apa, mengerti jumlah dai yang aktif berdakwah seperti bagaimana, mengerti lembaga-lembaga Islam yang menyelenggarakan kegiatan dakwah bagaimana. Nah itu disusun menjadi dasar perencanaan kegiatan dakwah enak kayak gitu sehingga kurikulum dakwah itu akan mudah dibuat. Akan mudah. Di PJ anu mah karena begini, oh ini materi yang disampaikan dan sebagainya. Udah kan? Nanti seperti apa? Nanti berapa lama kira-kira materi disampaikan? Itu lebih karena kurikulum daripada dakwah. Nah, kemudian dakwah merupakan sarana untuk menyampaikan pesan-pesan agama dan nilai-nilai kebaikan kepada masyarakat. Tujuan utama dakwah adalah mewujudkan kebahagiaan, kesejahteraan hidup dunia dan akhirat. Pantasan di kamar belasan. Dari kata besar, 10 menit, 20-nya. Langsung 20 ya. Nah, kenapa peta dakwah dibutuhkan? Simpulnya judulnya ini. Peta dakwah sangat penting untuk merencanakan, mengarahkan, mengoptimalkan berbagai kegiatan dakwah agar terstruktur dan efektif. Struktur gitu kan, efektif. Jadi, teu aya upami waktos teh teu aya anu sia-sia. Bermanfaat. Kemudian peta dakwah bertujuan untuk memetakan wilayah, sasaran, metode, sumber daya, strategi yang dibutuhkan dalam penyebaran ajaran Islam. Saran itu sudah terbaca. Wilayah seperti apa, sasaran HIT. Jasa jantan di PJ1 mah banyak orang-orang teh akademisi. PJ2 mah petani, PJ3 mah pedagang. Itu kan beda saran kita. Jadi periode ketika kita ke akademisi harus apa yang saya lakukan sarannya. Ketika kita ke petani apa, ketika kita ke pedagang apa. Lalu kemudian metode, insya Allah nanti metode akan jelas. Seperti apa metode? Sumber daya. Dia menempatkan mubalik itu bukan ditempatkan asal-asalan. Si A kelebihannya di anu ditempatkan di anu. Si B kelebihannya di anu ditempatkan di anu. Nah itu artinya sumber daya dan strategi. Nah strategi yang tadi bagaimana rencana sekian tahun ke depan dan sebagainya. Nah ini semua ini adalah untuk menyebarkan agama Islam. Di sini nggak tertulis taktiknya dan ada taktikalnya. Kudu kumaha taktiknya kita. Kurang yang tercatat. Penyusunan peta dakwah. Satu,
tujuan dakwah itu yang jelas. Jadi Bidgar dakwah ini Ustadz Deta nyalira berapa duaan sarang ibu ayah kan persistennya berawan ayah gaduh ya sejantan benten versi dan persisten dan sejantan benten pemuda dan pemudi apa tujuan dakwah yang akan kita lakukan itu apa sing jelas apa tujuannya anu penting masa nepikeun Quran we Nabi juga sama punya tujuan yang jelas sok beranalisa Quran dan hadis oh ini Nabi oh ini semua ada pada Quran analyskan Ustadz Ari Kapungur peta dakwah tenan Nabi itu memetakan kan Nabi tidak sembarang mengirim dai ke anu masipulan kan gitu Nabi itu kan itu peta dakwah cuma tidak terasa oleh kita bahwa itu peta dakwah dah Kapungur mah can aya bahasa peta dakwah apa yang menjadi tujuannya goalnya itu apa yang kedua menetapkan tujuan jangka pendek ini short term-nya dan jangka panjang gitu kan long term-nya harus ada kedua-duanya maka lamun simkuring Kapungkur belajar nalika belajar sareng salah anu bahasa Ratu Parugu dia menjelaskan Ratu Parugu bagaimana strategi bagaimana taktik ini harus dijalankan langkahnya apa strategi dan apa taktiknya jadi ditentukan orang kapayun 5 tahun ke depan mau apa yang sekarang apa yang saya lakukan tahapnya 3 gitu orang terbada ke langit ke luhur mau taraje anu nanti ngambil teh hanya celean gaji kedua kan diikuti terus nah itu lebih ke taktik sehingga nyampe oh itu tujuan nanti langit eta nah, itu jadi jangka pendek dan jangka panjang itu harus nyambung ulah jangka pendek dan jangka panjang nyambung fokus sasaran dakwah fokus ulah terparu biasanya sok jadi ada terfokus rencana di Cicalengka di Simkuring pada ngadambal tamhidul balikin sing Ustad apa tujuannya ngahulang dan sebagainya ngahulang itu jadi di kayeuna teh peta dakwah digarap ku ketua PC geus lebih dakwah cenah arep nulis garap dan sebagainya peta dakwah karena sampai tacan bengse padahal ku sadar degenya saminya gitu nama peta dakwah anak dan ketik kata peta dakwah upami bidgar dakwah federasikan malah peta dakwah dijieun ku anak ya dah eta kan namanya kenangan ge fokus pasaran analisa sasaran dakwah tadi siapa meskipun mesin kuring ini termasuk akademisi atau bukan pedagang atau bukan petani atau bukan dan lain sebagainya itu dianalisa sehingga apa kebutuhan mereka gitu kan bisa jadi itu menggunakan pesan dari bisa jadi atau suping mah hilang gitu kan maka tasawios ayana kedaharan sampai tiga dawang singguring kawan soki dar Pak demografi sosial dan keagamaan ini harus dipelajari dipelajari ke kita kenapa agar tujuan nanti dakwah orang gitu fantastis kebutuhan keagamaan tuh upami di PCI itu regional gitu oh iya periogina ilmu nahu saraf gitu belajar nahu saraf oh yang periogina tareh gitu tareh oh yang periogina fikih gitu ahli fikih ke sana ulah di itu pergi fikih dikitun ahli sejarah atau moalnya mau gitu nya moalnya mau Ustaz nah beda ahli fikih jadi saya kan tenan benten gitu kan nya dari Jamil maka pantes sadayana kuningan tetiasa sadayana gitu Ustaz Jahid Dewan Isbah iya dia tahu akan pikir dan sebagainya iya kan manajerial mangar ada sesana manajerial karena bukan para oh iya Dewan Isbah lebih ke tatanan peribadahan fikih peribadahan dia mengumpuli di sana gitu diarahkan kan gitu jadi kebutuhannya apa oh iya mari dia makan dikitun si anu gitu kan tadi Anda tiga tingkat pemahaman agama tadi tingkat pemahaman agama seperti apa di desa satu menyampaikan ketika kita menyampaikan kan orang sagawaya ada ieu mah karek pisan oge ikro maknya orang kudu nepikeun sanes kan ayat yang pertama ikro bismirabbikal ladzi khalaq baca tapi kan tingkatan baca yang tertinggi adalah tilawah idza tutla alaihim ayatuna
salat, dibaca, tilawah. Kemudian di surat Al-Anfal menggunakan di mana dibacakan. Wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imanan. Bukan dibacakan tapi diikuti sehingga nambah iman. Karasa moal iman lamun teu nuturkeun naon kurang dibaca moalnya. Maka raos Pak orang menuju salat Allahu Akbar tidak paham apa yang kita baca, kinten-kinten hati orang bisa nuturkeun mah. Bisa orang ketika baca ayat bisa cerik moal dengan ayat itu kan, tapi kita tidak paham. Eta mah milu cerik. Nah, cerik berjamaah, aya cerik kunaon cerik tabatur cerik jadi hem cerik gitu kan. Aya memahami mah dia akan ikut nangis. Oh ini alur bacaannya. Mata para sahabat kadang kali itu si A mah dina bacaan ieu, kurang cisetarna si B mana bacaannya. Kan beda pemahaman. Nah, ini tingkat pemahaman ini harus dipahami oleh juga. Wah, eta. Dakwah adalah ibadah, bukan masalah. Si kuring nyanak-nyanak yang gamar bukan masalah. Dasarnya hirup kita menjelaskan masalah, selagi masalah apaan hirup? Itu kan orang lagi di mana ya? Lagi dari masalah di mana? 5 menit deh. Metode dakwah yang tepat. Lagian Ustaz Asep mungkin bakal dibahas apa metode dakwah. Tapi simpulnya metode dakwah yang tepat. Satu, apakah harus menggunakan metode ceramah dan pengajian? Tergantung makro. Itu hasil analisa tadi dari demografi yang tadi dan analisa. Kebutuhan seperti apa? Iya mah menggunakan ceramah, iya mah sareng pengajian, tepriogi diskusi mah, gitu kan ya. Dialog dan diskusi, pendekatan dialog dan diskusi. Kan masing-masing orang teh ada beda-beda, dia masih dialog dan sebagainya. Karena tingkat pemahamannya sudah tinggi, gitu. Kemudian media sosial dan teknologi. Ini menggunakan metode dan teknologi. Kemudian pendekatan secara kultur, sosial dan kultur atau adat. Nah ini perlu dipahami dalam metode dakwah. Sama pendekatan dialog, media sosial dan pendekatan kultur. Sudah dipahami. Mau tidak mau. Ustaz ada madir dan kudu bahas nukieu. Daripada kurang aja ada standar dan cara menyampaikannya tidak akan lepas dari ini. Mau lepas dari ini. Kan orang sakapung sok ditolak adon dieu jeung Ustaz eta. Pamwe ngabahas tinggi kabar-kabarnya. Anu gitu. Asa ngeunah jempena kitu mah ngomong gitu nya eta. Anu gitu dieu jeung Ustaz eta mah bulek bae dinya. Eta kasem kuring nuju di Banjar telepon Ustaz. Biasa teh si polan teh digetos naon lieur balik deui kadinya sim kuring atuh lamun teh dik moal bisa-bisa hayang usah ku Ustaz teh ibu kami abdi paeh dek dia dina usaha gitu. Sim kuring mah aya nu dipiarang sim kuring diprotes khutbah teh. Tok anu gak kieu-kieu abdi. Mun anak paeh dek diganti usaha, mun teu diregenerasi teh ayeuna. Tapi tak wases diukur sampai ke sana. Gitu. Ustaz Aceng mendingan teh. Sim kuring kitu ngadep Ustaz Aceng ieu, Ustaz Aceng saling Ceng, mun anak modal saha terus gitu. Ya sawaktu kan orang kudu tegas, berbicara keras, kan bukan kasar tapi tegas. Supaya dia timbul semangat. Kusim kuring diangkat anu, gantinya anaknya ganu ganti. Begitu sengaja, sanapun anak aya napun adik itu kan. Begitu gaduh jadwal sadayana bingung tah. Saat itu gitu. Bingung. Kan bahasa jadwalna sok tara ngaroskeun heula jumlah diulang gitu. Teh cuma ayeuna aya 4 di jadwal teh kumaha aya. Di mana jadwal? Ada terus gaduh jadwal. Pupun adik di mana gaduh jadwal? Lieur ayeuna telepon biasa anak anu. Mana numpang payuna awe eta numpang payuna di eta kan urang. Bener bongana tuh da cek simkuring, bongana teh bari jadwal teh meja adalah kan. Tapi anu pede mah eta dipayun teh. Banyak era jadwal tadi. Kecuali sakit. Sumber daya yang dibutuhkan. Nah, sumber daya pun juga itu. Sumber daya yang dibutuhkan apa? Setelah ketahuan oleh kita keadaan manusia seperti apa? Sumber daya manusia itu seperti apa yang harus saya pakai, yang saya gunakan. Maka di sana akan terjadi itu, persoalan itu akan terjadi agar sumber daya yang dibutuhkan itu bakal kita
punya kita miliki. Kemudian iya. Mana kepala laj eta ya? Kepala tadi ulang kepala laj. Sumber daya finansial itu priyogi. Kumargi ustad urang aya milih. Wah, ieu mah ampokna kandal ka dieu. Teu diganti kudu sejen. Kan kitu eta. Finansial kudu aya. Gitu. Ieu mah aya di tempat simkuring khutbah ka dinya nu buka kunci masjid simkuring anu nutup ke simkuring. Begitu aya anu asup teh ti luar, ada di simkuring ada. Khutbah. Terus ada nongkrong datang. Wah, pintu masjid. Beres salat leungit kabehanana. Itu pertarosanana sahandek kamposan. Lu terakhir kunci. Gitu kan. Sahandek karing ini terakhir kunci. Gitu. Terus kita mah karasa kuana. Gitu. Nah, apa gede sumber daya finansial ada ini ya ke daerah anu mangkaning tempat teh kieu di Bagelan Kulaj. Simkuring kepada simkuring kepala laj Kabupaten Bandung. Nyuara langsung instruksi kan. Langsung instruksi we. Kayak si Pitgar dakwah itu komunikasi dengan laj. Daerah anu teh kieu. Nah, laj teh kudu langsung. Oh iya. Bagian fisabilillah. Sipulan aya jadwal maca kepala kasih anu geuwat tabakelan. Karunya besi tedahar itu besi ngadorong motor dan sebagainya. Itu mah dosa kira-kira kepala dalam itu dosa. Anak Ustaz Jai kepala itu sedang ieu. Ustaznya kepala we. Ustaz anak teh abdi teh kieu kepala teh coba minta kepala. Pan anak kepala jempewe teh nyarios kan. Akhirnya diskusi teh ayahna. Kita harus melihat di mana kumbali itu ditugaskan. Nah, maka tempat itu kemudian kita lihat daerahnya seperti apa, masjid seperti apa. Ternyata ayah tidak punya finansial untuk rotibahna, maka kepala juayahna itu gitu kan ya di ongkosan kurang kulat. Bisa slide deh Ustaz. Kemudian materi dakwah. Nah, ini harus disesuaikan. Materi dakwah tadi sumbernya tadi salah mat kurang. Kemudian pemetaan wilayah dan lokasi. Itu priyogi. Tuh wilayah, identitas wilayah, skala prioritas. Mana wilayah? Itu kan kurang kan gitu kan. Oh iya mah daerah Al-Ajlan orang-orang gini-gini, ada nyantai orang. Begitu kepikiran ke daerah itu tuh. Sat, ke daerah atum ka ditu. Wah, ieu mah bayahna ya kudu kada anu. Kan gitu kan. Ari tuh ka namanya teh ke perumahan itu besan. Ayo mah kieu gitu kan kita punya ukuran nanti eta kan ke rumah besan kalau bae kue eta haji. Itunya. Kemudian penyusunan peta geografi mau tidak mau disusun peta geografi itu. Kemudian identitas wilayah dengan tantangan khusus. Nah, tantangan yang bisa tentang apa tantangan di sana? Cintai tantangan itu. Tantangan itu emotkan, bukan halangan, tapi justru itu yang mendorong kita menjadi tahu, bisa dan punya mental kuat. Dan tantangan itu kebutuhan, bukan kewajiban. Tantangan itu kebutuhan, bukan kewajiban. Iwatu iman, upama iwatu iman, tegaduh tantangan kamari, yakin malah tantangan itu. Tantangan itu akan mendidik kita sehingga kita punya sifat, punya behavior, punya mental yang kuat. Itu tantangan. Sekali lagi, tantangan itu kebutuhan, bukan kewajiban. Yang terakhir, dakwah adalah jalan para nabi. Sementara sakit wae heula deh, kita da moal beres dugi ku 40 menit nya yang namanya dikeun. Insyaallah manawi di diskusi 10 menit bakal datang biasa ya tanya jawab kan 10 menit. Isim beuring ge kartos teu ngatos wayahna tapi. Sakeun isim beuring aku qouli hadza fastaghfirullakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, atur nuhun Ustaz parantos medar dina gambaran peta dakwah ieu kanggo bekal simkuring oge dina nyusun peta dakwah sareng Ustaz Yosep.
Urang lajakeun wae lah nya carana efektif waktos untuk pemateri kedua nanti untuk angan-angan atau kapanasaran mah di akhir we nya. Untuk materi kedua tafadhol kepada Ustadz Asep untuk membahas tentang metode dakwah Nabi Muhammad SAW.